que funcionaba para dejar de roncar, ¿no? Y evidentemente para respirar mejor. Vi varios ensayos clínicos y luego gente famosa también que utilizaban esparadrapo para taparse la boca. Entonces me fui a dormir pensando, ostras, esto del mouth tape y tal. Y por la mañana, y esto fue un domingo, me levanto como si alguien me hubiera susurrado la marca y que teníamos que hacer eso. Yo llegué a la conclusión de que si yo tengo este problema, mucha más gente debe tener este problema de no poder dormir, sobre todo los hombres, ¿no? Que roncamos y que respiramos fatal.